Tervist kõik vaatajad, mina olen Mr. Carlos ja kuna varsti on välja tulemas uus Minecrafti update 1.6, siis otsustasin, et teen sellest video. Ülevaate video, nii, ehk siis. Praegu ma olen oma sõbra premium kasutajas ja tänu sellele ma saan siis mängida seda pre-release'i või midagi sellist, et saan ennem natuke mängida. Aga igatahes hakkame siis pihta. Esimesena ma valisin, et ma teen crafting recipe'd, mis asjad on uutunud ja siis pärast räägime sellest kõige peamast asjast, hobustest. Nii, aga hakkame siis pihta. Esimene asja on, mis on juurde toodud, on vaip. Seda on ükskõik, mis värvides ja see näeb selline. Ja seda tehakse kahe vuuliga ja saab ka kaks. Vabandus, et mul siin valesti. Nii. Nüüd siis seda saab niimoodi panna, aga põhimõtteliselt see näeb siuke üsna ilus välja maab, et noh, siuke kaunistab väga hästi, saad oma tuba väga hästi kaunistada. Ei pea panema nagu põrandaks, vaid saad ikka põrm blokkide peale. Harjab terve blokki ära. Nii. Nüüd on õigesti. Nii. Järgmine asi on siis lead ja tehakse niimoodi, et neli stringi, niimoodi asetatud ja üks slime ball. Ma räägin pärast pikemalt, mis selle leadiga teha saab, aga jah, praegu lead. Kui sa võtad shoveliga, siltad shoveliga kleid siis sa, ja selle ära sulatad, ma üritsin siia teha seda sulatamist, saad sa hardened clay, mis näeb välja siis selline punane, minu arust mitte väga ilus. Ma ei tea, kas ma seda kasutan, aga näe, siuke asja on olemas. Hardened clay ei ole ainult ehitusblokk. Seda saab kasutada selle jaoks, et teha sellist clayd nagu stained clayd. Seda tehakse siis niimoodi, et sa paned ükskõik, mis värvi siia keskele ja paned hardened clayd ringi ümber. Stained clay saab kasutada villa asemas, seda on igat värvi ja vill, ja see on ka selline puhtam, et villal on mingid täksid sees. Ja ka vill põleb ja see ei põle. Kuigi vill on selline ilusamad värvid, näiteks kui me võtame siin saian, et siis see on ju täitsa hall, aga see on ikka ilus selline sinine. Nii, siis kui me nüüd ära. Järgmine asja on siis hay bale, ehk siis juba vilja vihk või mingi selline asi. Ja siis seda tehakse 9 viidist. Ja see on muidu üsna siuke nagu kasuta asi saanud, et see on ainult kaunistamiseks, kui sa tahad mingi lauta või talli kaunistada. Et see on lihtsalt siuke ilu pärast, et ükski loom seda ei söö ja niimoodi. Lisatud on ka siis coal block, mis siis ka lõpetab, et nüüd saab kõikidest ooridest teha blokki. Et see näeb välja selline, väga ilus minu arust nagu coali kohta, et coal näebki selline ilus must block. Ja kasutan seda kindlasti kuskil ehitamisel. Ja sellega saab ka sulatada. See peaks tegema 30 asja siis ära sulatama või ära küpsetama. Samuti on muudetud charcoali välimust. Varem ta nägi välja samasugune nagu tavaline kool, kuid nüüd on ta selline lahe. Et minu arust see näeb ka väga siuke puu süsi moodi välja. Siin ära muudetud ka lapislasuuli välimus, lapislasuuli bloki täpsemalt. Et väga palju siin muutunud ei ole. Et ma panen siia pildi, et minu arust küll eriline vahe ei ole, aga noh, viis ikka. Samuti on lisatud selline asi nagu name tag, millega sa saad panna oma moobidele nimesed. Nimesed panna niimoodi, et sa lükkad selle name tagi siia ala sisse ja siis kirjutad siia näiteks, mis sa tahad panna, näiteks villu. Nii. Alati maksab see 5, oleneb sellest, kui pikk see sul on. Alati maksab 5. Et see ei maksa üldse palju ja nii, võtame selle villu. Ja kui ma tahan nüüd näiteks, et selle oleks villu. Noh, tahad villu olla või? Ikka tahad. Panen parem klõpsuga lehma peale ja näed, villu. See natuke paagib veel, aga ma arvan, et see tahaks korda, et kui sa niimoodi vaatad, see näe, et otsa pidab. Noh, villu, jõu mees! Haaska! Aga igatahes panen veel villu siis ära. Ja samalt on lihtsalt, et hobus armor, mida leiab ainult dungeonitest. Mul on siin öelda, sedagi leiab ainult dungeonitest, seda kuidagi craftida seal. Hobus armor on siis kolm sorti iron, gold ja diamond ning neid ma näitan teile pärast ja räägin nendest rohkem. Samalt on vahetatud crafting recipe'd golden apple'il. Kui vanasti käis gold nuggetitega, siis nüüd on vaja goldingateid. On lisatud ka uus asi golden apple'ile või nagu sellele, noh,
Golden Apple, Code Apple'ile või Enchanted või kuidas seda iganes nimetada tahate. Panen Game Mode 0 ja siis söön selle ära. Ja toho, mis kaks kollast elu mulle tekisid. See on selline asi nagu Absorption. Et annab lihtsalt kaks lisa elu juurde. Et kui ma muidu, et näiteks ma hüppan siit alla, mul läksid need kaks elu. Muidu mul oleks läinud need kaks siin. Kui täna Absorptionile mul ei läinud ühtegi elu siin. Absorptionit ei mõjuta see regeneration. Aga need tulevad, peaksid 30 sekundi pärast kohe jälle sinule tagasi tulema. Siis kui sa oled need ära hävitanud, et kui sul on kaks elu alles, siis sul ei tule neli pärast, kui sa oled need ära kasutanud. Nii. Jääme siis piima ja kaotame. Lära. Nii. Samuti on muudetud, et kuidas teha clustering melonit. Et vanasti pidi tegema niimoodi, et ainult ühe gold nuggetiga, kuid nüüd on siis vaja 8. Ja see clustering melonit. Samuti on lisatud potionitele, et mida need teevad. Et vene plaid, 130 attack damage'it, pool attack damage'it võtab maha ja paneb 20% speedi juurde. Kuid paljudel potionitel kahjuks ei ole seda asja, et ma ei tea miks, et kas lihtsalt on midagi kirjutada siia või minust küll oleks night visionile niimoodi. Aga jah, iga tões. Samuti on lisatud nendele relvadele ja tööriistadele, et kui palju nad annavad attack damage'it, et siis kõige rohkem kindlasti ongi see sword ja see Diamond Sword ja siis niimoodi näitab kõik, et Iron Sword on teine ja niimoodi. Pickaxil, shovelil ja axil on ka need olemas. Aga mille pärast ei ole hoe? Miks ei ole hoe? Miks? Ma ei tea, see motion, ma ei tea, nüüd nii jultune, ma ei saa hoole ei pane. Hoole ei ole üldse, hoole on ka inimene, hoole on ka tunded, enne. Temal ei pandud seda. Võis. Aga küll, lähme edasi, et siis see siuke enchant nagu respiration helmetitel on tehtud nüüd paremaks ja niimoodi. Et see aitab ka vee all näha. Kui ma lähen niisama siia sisse. Üsnagi pime on. Et see on küll praegu siuke halb näide, et see on siuke nagu väga madal ja selline. Aga nüüd kui ma lükkan esimese peale, ma käin korraks peale ära, veest üleval ära. Nii. Nüüd näete, kuidagi valge on siiski. Näete. Ikka on vahet tunda. Kui ma nüüd panen teise peale, see on juba veel valge. Ja kolmas on täitsa nagu päeva. Ja siis see ongi lisatud, et see respiration, et VL on juba palju parem olla ja okay. Nii. Kame mode mode 1. Siin ma sain siis nüüd kõik näidatud ja on uuendatud ka siis sõiduvahendeid, ehk siis minecart ja paate. Ma lähme siis minu juulise paadi silla juurde siin. Et kõigepealt, niimoodi lähed ikka sisse parem klõpsuga. Aga nüüd enam parem klõpsuga välja ei saa, pead võtame siis left shifti, mis on siin. Kui on caps lock jalg, et maha saada. Ja kirjas oli ka see, et sa nüüd juhid oma seda sõidukit nagu seda paati niimoodi hiirega. Aga ma ei tea, minul see ei toimi millegi pärast. Keeruta palju tahad, ei liigu midagi. Et tuleb ikka VAST-ga teha. Ja niimoodi kuidagi lõhkuda ka seda enam ei saa. Ta pead minema just. Thanks. Oih. Aga siis ma tulen siis tagasi, kui ma olen seal hobuste juures ja räägin teile rohkem hobustest ja nendest, mis nendega kaasa tulnud. Nii, ja mina olen tagasi ja nüüd näete siis, siin on siis hobused. Et ma spawnisin neid siia päris palju ja näete ka neid on väga palju erinevaid. Peale hobuste on veel ka, noh, mis sa perutad, poiss? No, kus sa haiged saad me seal? Ja küll, on ka siis tankid. Oih, vabandust. Ehk siis eeslid, kes ei ole nii ratsustamises, kes on rohkem kottide kandmiseks mõeldud, et sa saad asju sinna panna. Aga kõigepealt näitame siis, kuidas endale ühte hobust saada enda omaks. Nii, milline näeb kõige siuke kabedam välja? No võtame näiteks selle. Et alguses
ta loobib su maha, kui sa üritad talle peale minna. Noh, et kuue... Noh. Jälle. No mis sa teed? No kas ma pole tore poiss või? Jälle loobib maha. Kuid nüüd varsti. Ta peaks sinuga siis ära harjuma. Ja... lubama. Näed, siis kui tulevad südamed, siis ta nüüd lubab enda sellise ratsutada. Nii, võtame left shifti. Võtame meelde, et on sellise obune, kes seal oli. Ja võtame nüüd kiiresti. Nüüd näete siis, mida teeb see lead. See oli minu obune. Ma panen talle selle leadi, siis ma saan teda enda järel niimoodi tõmmata. Nii, tuli siia. Tule. No, tuli siia. Ehk siis, ja samuti te saate niimoodi, panete niimoodi selle aia külge kinni. Seda ainult aia külge. Nüüd ta enam kuskile põgenema ei pääse. Sadulas kasutatakse sama sadulat, mis on ka põrsastel, et ei tehtud mingit uut sadulat. Et kui ma nüüd lihtsalt niimoodi lähen, siis ma ei saa teda liigutada ise. Et ta läheb sinna, kus ta tahab, nagu sigadagagi. Aga nüüd panen sadule selga, mis käib siis niimoodi, et saab parem klikitada, kui sul on sadul käes. Muidu ta lihtsalt tiskab sind peale. Ja paned talle siis selle sadule siia. Oih, vabandust. Oih. Nii. Ning kui te nüüd talle peale astute, ning selle siit maha võtate, kuidas ma seda maha võtan? Võtame selle siit lahti. Nii. Nüüd te saate lihtsalt ise teda liigutada. Ja ta on nüüd päris kiire. Et ta tõesti, ta aitab teid jubedalt. Palju kiiremini jõuate erinevates kohtadesse. Ning samuti kui ma nüüd panen ennast game mode nulli, siis hobusel on ka oma elud, nagu sealt näete. Nii kiiresti selle. Ja hobusega hüppates te peate hoidma siis space all. Ja siis mida suurem see on, seda kõrgemale hobune hüppab. Et ta võib hüpata ka päris kaugele ja kõrgele. Ning kui ma võtan F5-te, olen niimoodi siin, kas nagu alle istub. Okei. Tuleme siis praegu siit seljast ära. Paneme ta siia külge kinni. Nii, jälle, istu seal. Ja hakkame, räägime nüüd armorist. Et on kolmas artis armoreid, neid leidis dungeonitest, nagu ma enam ütlesin. Kõigepealt on iron armor. Et mida sa equipid samamoodi. Ja näete, ta näeb välja päris lahem, siuke halliga. Ning iron armor. Nii, ja siis järgmine on siis kuld armor. Oih. Tõme selle maha. Põneme kuld armor peal. Et see näeb päris siuke juba äge välja, kuigi jah, ega see väga tugev ei ole, kuld on ju, kuld. Aga siis lõpuks paneme diamond armori, mis on siis kõige tugevam ja mis näeb ka kõige ilus on välja, siuke sinine. Ja niimoodi. Nii, räägi siis sellest peilist veel lähemalt, et kui sa nüüd lähed liiga kaugele sellega, kui jooksid ta leest ära niimoodi. Võid, et... Nice, niimoodi. Siis ta peaks minema katki, aga... sobun on liiga kiire. Nägite. Et kui see nüüd jäi siin kinni, mina läks minema, siis see läks katki, tema läheb sinna, kus tema ise tahab. Nii. Samuti peiliga sa saad... ka näitan teile. Jah, sa võid teise asja kätte võtta, et sa ei pea kaks seda peili aidma. Nii. Teeme siia mingi posti.
siis kus sa nüüd läksid? Poja. Siia? Paneme ja nüüd sa... Ei riput siin, et siis sa pead niimoodi rippuma ka panna neid loomi. Ja see peil töötab kõikide loomade peal. Ma ei tea, kas ta villageride peal ka töötab. Ei, villageri peal vist ei tööta. Siin on siis veel üks eesel. Tema eesliga, eeslile saab panna armorit ja ta on vist ka natuke aeglasem kui hobune. Muidu tema eriti midagi teistugust ei ole. Ma näitan teile siis, et saab panna ka näiteks temale. Selle siin. Kes kanale ka saab? Näeb saab kanale. Nendele squididele. Igale loomale siis põhimõtteliselt peaks saama. Selle peili ümber ka ela panna. Nii, las sina üplesin siis. Ja näiteks, ja nüüd villageridele on lisatud sellised lahedad hääled. Et kui ma paneks omal soundi juurde kohasti. Kuulete nüüd? Ja nüüd väike villager teeb. Võtta. Kuulete. Et see üks heled on. Eesel kisab siin niimoodi nagu eeslid ikka. Aga jah, see hääled on väga laedad ja need on sellised laedad asjad, mis on lisatud. Ma olen siin Nether Fortressis. Ja siis otsime siis, vaatame, kas me liime siis mõned chestid. Please vibe siin. Vider ja nalja pärast. Tere! Hello please! Okei, okay, nendega ma rohkem tegeleda. No näete, juba siin on üks chest. Tähki nii plükoli. Ja näete, siin on päris head asjad, et siit saab üsna titsa vigast üldse chestidest. Saab nüüd päris palju sellised horse, neid hobuse asju. Sellepärast hobuse asju on palju vähe ja neid vajat ei saa ju. Vaatame, kas siin kuskil mõni chest veel, et... Vaatame, lõiaks ühe veel näiteks. No näe jälle. Et näete, et alati on päris head asjad siin, näiteks chestides, kuna... Jah. Aga ma olen siis tagasi, kui me oleme jälle tavamaailmas. Samuti ma unustasin ennem ühe asja näidata, et kui sa siis paned siis shirts items, noh, võtsime näiteks mingi... Sword. Et siis näed, et see on kombati all. Et kui sa siit otsid. Kui sa otsid siit, siin pole mõtet näidata. Aga siis jah, kui sa siit otsid, sa näed, mis see all see creative menu on. Ja kui sa oled selle hotbarile juba tõmmad, siis ka näed, et decoration blocks ja tools ja missel angel. Igatahes, jah. Et siis väikest hobust saab teha sama... Või siis eeslit. Saab teha samamoodi nagu villageriga või midagi. Et paned talle siia peale ja tuleb selline väike. Sina oled ka lastnud. Et need hobused ei pruugi tulla samasugused alati. Lapsele sadult ei saa panna. Lapsele peale istuda ka ei saa. Seda saab teha ainult. Temale. Jah, igatas nüüd te kuulsite ka tema suremise häält. Seda ma lõin teda kogemata. Aga hea küll, see oli minu siis esimene selline Minecrafti selline ülevaade. Et jätke like, kui teile meeldis. Ja pange suub, et... Kirjutage kommentaaridesse, et kui ma võibolla midagi ära unustasin, et nagu teised, kes loevad, saavad ka teada. Ja... Aga olge praegu mõnusad. Ja head 1.6 mängimist teile. Head aega.